Ашьыжь асааҭ 9 инаркны 2-нӡа Афон Ҿыц ақалақьтә хәышәтәырҭа ашҭаҿы игылоуп амобилтә диагностикатә комплексқәа ҩба, аспециалистцәа рыцны. Араҟа ауааԥсыра хәыда-ԥсада ргәабзиара гәарҭарц рылшоит. Атерапевт, акардиолог, офтальмолог уҳәа ирацәоуп агәаҭарақәа ирыҵанакыз ахырхарҭақәа. Уаҵәы убасгьы иҟалоит аневрологиеи аблеи ирыҵаркуа ахырхарҭақәа рыла агәаҭарақәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, дара ируалуп ауааԥсыра рыҩныҵҟа онкологиа ачымазара змоу ралкаара. Акыр шықәсқәа ҵуеит Афон Ҿыц ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мҩаԥырымгацижьҭеи. Ажәлар ргәы иахәаны иҟоуп абри аҩыза ахьымҩаԥысуа, ргәабзиара гәарҭар рҭахуп. Иара ҩымчыбжьа иҳамоуп аамҭа. Сгәы иаанагоит, убри аамҭа иалакны зегьы гәаҳҭоит ҳәа. Раионла агәаҭарақәа рыҵанакит Афон Ҿыц еиԥш Ԥсрыҵхеи Анхәеи рқыҭақәа. Нуна Чачԥҳа лгәабзиара дацклаԥшырц азы Ешырантәи дааит. Афон Ҿыц агәаҭарақәа шеиҿкаау атәы лыҷкәын иоуп илазҳәаз. Азныказы илҭахымхеит аара, аха нас дақәшаҳаҭхеит. Диманы дааит лшьақәыӷәӷәара агәаҭаразы. Зус здыруа аҳақьымцәа узыргәамҵуа, иаразнак ианеилыркаауа, еиӷьу ыҟам аԥсҭазаараҿы, лҳәоит лара. Даара ахәшьара ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара аԥсуаа зегьы еиланхо, нас уажәы ԥсҭазаара хәҷык зегьы рзы, џьоук рзы имариоуп, аха џьоук рзгьы ицәгьоу ыҟоуп, ари иҟоу зегьы аҭагылазаашьа бзиоуп, иҟарҵо даара пату ақәсҵоит, стәала акәым, ара еилагылоу ажәларгьы ирҳәо убри иоуп, убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьатәи амшқәа рзы ргәабзиара агәаҭаразы иаауаз ауаа рхыԥхьаӡара маҷызҭгьы, уажәы еиҳа еиӷьхеит, рҳәоит аҳақьымцәа. Агәаҭарақәа ирылагеижьҭеи зынӡа 120-ҩык адҵаалахьеит. Шьыжьнаҵы акәзар, рыҽгәарҭахьеит 15-ҩык инареиҳаны. Ачымазаҩцәа здызкыло Гәдоуҭеи Аҟәеи рҳақьымцәа роуп. Урҭ ауааԥсыра зыргәамҵуа ҭҵааны, ҩымш-хымш рыла аҭел ирзасны ирарҳәоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.